Sí. Bueno, pues tenemos todo listo. Muchas gracias por la presentación tan bonita, Jorge. Muchas gracias, un abrazo desde la cabina. Damas y caballeros, vamos a iniciar en este programa. Muy buenas noches. Vamos a iniciar en este 26 aniversario la presencia de la familia Pereira. Iniciamos en esta noche. Para los amantes de la buena música. Vamos a dar inicio, jóvenes, en este 26 aniversario. Hermanos somos Sensación Grey. A ustedes sentimientos. Vamos a iniciar, jóvenes, en este baile histórico con grandes personalidades. Jorge La Voz, Berraco, la gente de Cerveza, Simonet, Super Dengue, desde Toluca, Timbal, mi gran amigo Benito Juárez, Rodrigo Constantina, Raúl López, Solo Máximo, mi gran amigo Luz Salde, Rumba Caliente, y directamente desde Puebla, Javier Sonido Manhattan. Vamos a iniciar sobre ese programa. El primer saludo que voy a mandar es un especial para Richard TV, la gente que ya está pues transmitiendo el programa. Tenemos una misa para Francisco Reyes Gómez, su canal de YouTube, los dueños de mi barrio, la gente que ya pues poco a poco va llegando en ese programa. Subo la pequeña Michelle para Alejandro Spottis, Ale para Luis, la gente de Meca Meca. Y vamos a empezar a bailar sabroso los saludos sobre la noche, pero vamos a bailar para la gente que nos acompaña de Luca. Hoy vamos a un especial para Juanito, la gente que nos acompaña en Disco Benji, allí en Tipito. Para que empiece a bailar los emperadores de la rumba, para que empiece a bailar Benny Leo. Lo dice con el sabor del Peñón Baños, nos dice la cumbia Samaria. Vamos a empezar a bailar sabroso los Reyes, vamos a empezar a bailar, y eso dice la cumbia Samaria. ¡Huepa qué! Allá arrancamos. Allí iniciamos. Hoy nos acompaña Ramón otra vez. Aquí es Penny, para Yesenia. Echando el sabor. Llegó la chica del sabor. Ahí para la Berti, para Magani, para Sony. Vamos a bailar sabroso. Dice. Allá la acordeón. Solo por los germales, lo llegó la calle Toluca, hay manositos gato Cali, lo llegó la Toluca. Vamos, dice, llegó la calle Toluca, la sucia, lo llegó la noche, la Tutumanía, además Black, hablos. Llegó el proyecto llamado Pan, un saludo. Super Sonido Timbao. Nosotros de Morenita para Sonido Timbao. En Inguardables Interactivos, lleva ya. La lleva la gente de San Pedro. La Zapa. La Radio Nacional lleva ya. Llegó la versión. Hay un sonido misterio. La lleva la gente de Santa Cruz. Hay un motociclo de Huichiluca. Para Gustavo. Hoy nos acompaña la familia Gutiérrez. Un saludo. Vamos a empezar a bailar sabroso la cumbia Samaria. Allá llegamos. Cumbia Samaria alegre. Cumbia Samaria alegre para. Es sabrosa que es esta cumbia por ser de la Virgen del Mar. Es sabrosa que es esta cumbia por ser de la Virgen del Mar. Vamos, llegó la banda de los secretarios. Sus 13, te quitan del sabor. Son muy sabrosos. Por tus pueblas, activos sonideros. A los demonios del sabor, a nuestra manía. A nuestros compañeros de los locos.
Gerardo Lozano, ahí los catalosos, para Aaron, para Joker, el Lace, y para Ramoso Chuta, el Cuculitos con Chile, tú para Bobby, y el Real del Sabor, ahí para Gerardo Lozano, allí me la van a ingresar, a la América de los Oros. Llegó la familia Suárez, oye esa peluca, para la familia Suárez. Vaya con sabor, oye de Carlos, 26 años, familia Soto, Selección Querer, para la prensa, próximo día, oye siempre. Ya se va el tema. Ese me acoso. Y la banda, ayer esa noche, Oro Pereira de Corazón, Versión Cuevas, un saludo. Buenas. Llegó la banda de la Creta, Emiliano Zaragoza, Manuel Vivis, que se montarga, Manuel Torres, y el hermoso Chazo. Vamos a bailar sabroso con el Joey. Y dice: nos acompañan aquí los proyectos sonideros. Con saludo a la Unión SNC, Marta, el Miguel Jordi, gracias por el 427, el 461, Pedro Marregas, el Chino, Nancy Canarse, Nancy, para el Chunca Z, para la vida. Vamos a nosotros para Monse, para Nena del Blog, para Sarita, para Sofía, hoy nos acompaña la Sofía Space, y ese Venancio. Y señoras y señores de San Juan, pues mi lugar, los casi guapos, hoy me viene siempre. Y ahora vamos a la mesa y su esposa. Hoy nos acompaña la banda de la prensa, 9 de novembro, para Leo, Emperador. Hoy me viene siempre. Es el día de Servi y de Seria. Eso lo dice Colombia y el Joey. Como chicargas, alguien se peluca. Ese chicargas. El Batancho de Guerra, Niño de la Luz, el Dura, el Negros, el Closet.